ຕົ້ນລະຍອງຮຽນອັນໄຊສົມບູນເດີ ຫົວຊ້າງເອົາ ຫ້ອງອີງຕໍ່ຫ້ອງຊິ ຫ້ອງຮຽນເຈ ຍ້ອງຂຶ້ນແລ້ວກໍປົດຊ່ວງ. Thơ nhọc có tí cờ sơ chê, mua cá mó chê lờ, mua cờ lờ nhọc có cờ to ít thín đâu nó hả. Nó tới cho nó ót lì nó nhọc có tí cờ. Đây nè, đây là chỗ nhà phun đàn nó nữa. Đây là chỗ nhà phun đàn. ໃຫ້ເບິ່ງແລ້ວດູ ຢ່າລຸນເນາະ. ເປັນເນາະ ຈະຍັງອີກ ໂອ້ ຈະຍັງເປຍັງໂປລ. Peb cov no mas pob tsuas zoo nkauj tiag. Pem no ces yog ncauj keej pem qab tsuas thoob thiab pem pus npiab na pem no na. Pob tsuas mas sib txuas pes zaws xwb. Peb ces nyob ntawm cov pob tsuas no puag sab tod na, peb tuaj deb kawg tuaj thiab. Ntawm no ces hoob ib, cov me ntawm no. Lawv hia no ces nyob khiav qab pob tsuas, pob tsuas siab. Hoo hias ces tsis muaj ib lub nrwj hoo hias zoo li.